sekreto ku nos, igualmente ku nos bisiñanan, ta pensando di ki dia nos tera lo ser bendishoná ku awaseru regularmente. Un temporada di yobida ku lo terminá e término sekura ku nos ta pasando aden. Wèl awe nos lo kier ilustrá ku e sifra ku e sekura aki no ta algo komun. E sifra ta komprobá kon seko nos isla realmente tabata ta desde 2014 pa awor. Awa ta e fuente di bida mas importante di nos existencia. Cambionan atmosferico mundial a trastorna nos clima di tal manera cu yobida practicamente a bira un luho. E miho forma pa nos por ilustra con grave e situacion ta, ta mustrando e cifranan cu nos a solicita di e Departamento di Meteo. E solo mencion cu e total di awacero cu a cay na Aruba aña pasa tabata apenas 134.2 milimeter, ta bisa poco pa e mayoria di hende pa falta di cifranan comparativo. Pero si nos compare cu añanan anterior, nos lo tin un miho entendimento. Si menciona cu na 2014 e yobida registra tabata 309.2 milimeter, e conclusion ta cu aña pasa nos a haya 175 milimeter menos cu e aña prome. Cu esaki nos por conclui lihe con grandi e secura realmente tabata pa nos isla. Nos por bay un stap mas aleu. E yobida registra na 2014 tampoco tabata cos di canta macamba, ya cu 309 milimeter ta leu bou di e promedio di yobida natural cu ta 471.7 pa aña. Meteo a yega na e promedio aki como resultado di loke nan a midi den ultimo 30 pa 35 aña. Den otro palabra, na 2014 e yobida tabata 162.5 milimeter bou di e averahe, pero e desastre mas grandi tabata di aña 2005. Aki a registra nada menos cu 337.5 milimeter menos na yobida. Si pone esaki den porcentahe, aña 2014 tabata 34.5% bou di averahe anual y aña pasa nos a haya 3,5 menos awa cu normal, o sea, un caida di 71.5%. Awor nos por comprende miho cu tur lamento cu awa no ta cay no ta un exageracion, sino algo cu ta mas cu hustifica. E grafica aki ta mustra con awacero tabata reparti durante e 12 lunanan di 2014 pa awor. Na 2014, nos a haya cuater yobida importante, cu a laga atras 38 mm na januari, 22 mm na juli, 34 mm mas na september y esun di mas grandi tabata 85 mm den luna di october. Na 2015, tabata tin tres yobida di importancia y tur tabata rond di 30 mm, cu 30 mm na maart, 34 na juli y 32 na november. Den prome tres luna di aña aki, nos a haya apenas 3.8 mm di awa, loke ta 43.7% menos cu 2015 y 37% menos cu 2014. Pa Noticia Anochi, Emily Hudson. E bon noticia ta cu e biento cayente di El Niño a bin ta supla den ultimo aña den Oceano Pacifico ta cayendo considerablemente y tin awa friu ta formando den lama rond di Ecuador. Ecuador, disculpa. E pronostico internacional ta mustra cu La Niña por drenta paulatinamente den efecto na comienso di zomer, pero su efecto mas notable lo ta den herfst. Zomer ta cuminsa oficialmente dia 20 di juni y herfst dia 22 di september. Pa paisnan cu tin custumber di ricibi orkan, e anuncio aki no ta alentador. La Niña no ta trece solamente awacero den Caribe y Atlantico, pero tambe condicion favorabel pa formacion di orkan.